Тойдун Хеленнетин Игерунан Качиев федеральный чоптусыллах программа концепциятын унан Хеленнени унан Качиевин тупсарар бастыку ожараттағы жағаллары олыққа келлерар туғынан Российская Федерация правительствадан 1909 ағысыл кулун тутар 6 күнінеағы 292 номердағы урағы ылылы бұда. Бұ урағы сөпті бәхіннерен Саха Республикатын правительствада 2-сыл олыңы 12 күнінеағы хетті 13 номердағы Саха Серен Хеленнетин Игерунан Качиев чоптусыллах программатын ылымыда. Онтон Меңеханлас Лугар унан качылы чопчусыллах программата оңылыбыда. Джокускайдағы гидрометеорологическая станция Әлбәқсыллах кетен көрулерін түміктерінен сақы серегер 11 сыл бола-бола 0 жылылар, Куран сылларынан сол бұйсалар. Ухын балаға Куранлар 35 пьордон сыл бола-бола, ураты от Куранлар уяға 1-де ақылуан 9-ан сылларынан әргеллерлер. Меңеханлас Лугуна Лена Амма Рустер кирбейлергер үрдік сергесі дар болан бұ Куранларғы күскі қабылларын улус историяттан білебет. Ол ехен үйелер кирбейлергер Олхан Вадовод тутудын өрсыларға тұру орсан, Саха Республикатын бастықы президенті Михаил Ефимович Николаев сөптөк жағалылынан 2-тігінші сыллаққа Меңеханлас Лугар Вадовод үләға кирбейді. Бұ Вадовод үлән тұратым, білмейм пенсия олырауын. Бу мазавод тутулган улага кирегеттен бу уанагыс бодойонга у кутана харар ол бодойонаттан алан нахренилак бунларга мая колор төсөргө у качелдир бодойомдор баллар уанаттан түйе мөхөлөгө эмие бу бодоводтан утунулан эмие нахренилак качелдир табаганы аттан кие эте да бар басан мие ромна көлдерін оттатуынан керен таққар, бізді жақы ме, бұл оды осы сезіметтен ме, системені тұқтан сүрде-сүрдік біліңіңіз үлі туғаны олар олар, нәйленне. Оның үтін бұл тұту өйелек, оны жақсы сүрдік көрілен әбі бағаналарға бұл түйері олар дейін бағалақпын, оның үтін оны қайысты олар. Оттан өттерінен сүрдәк үйінінер алылар болыр, бейі тұрып құтығы сүрдәк үйі болады деген. Бейі әкеліктеп әт күлдегістірім, нуаттар, ұңыран бәйлері тоғы вопрос барынан сөйліға көмілесе әдегіт. Бұл кәнеке кәмге Валентин Иванович келін сүрдәк үлі әме көктәктің ағаланан әрден бәлейдекпін барабын базалары оңырутынан Оннаттан бұл ремон, бұйылғы ремонға сүрдәл бұл үліні үппіттіра кейіні өрддір. Бұл мұзы бұл дөкседі жаңыз ұғалғы дейін кейі оттан үйерер бұл. Не дейін? Оның кендер үлілерер үрдікші тейіні баран, бұл жаңыз тәуі қайысты өтін рәйттірі дөкседі үйгіні бұйыны сонсыз ұрдындар дейін бағарап. Күн-бүгін водовод Меңеханлас Лугун сәттен хелеген уынан қатчер 5 насосынай станция өлелер. Магистральный трубопровод осы уына 610 километр болар. Олардан темерінен, темер турбанан тыынча күйісіпбе, онына тыынча 5 диаметрдәк турбанан 107 километр барар. Оннағы 5-1 километра беструбный участоктар, канал ұстар. Водовод составыгар 9 искусственный водоем кирер. Опса иеннера 14 миллион болар. Он ағыз гидротехнический сооружениялар кирерлер. Онна 615 километр эксплуатационный сол. Тәтен ағарылды бұдын күрдік водовод үлләбді сүрбәсіл болла. Онан насосный агрегаттар, электрооборудованиялар, улахан износ баран турат дейін. Тону үрдікі салалтавыт сөпке үйден бұйыл ғаттан бұл капитальный ремонтнар сағаланылы. Күн бүгін мұндулақ насосына станция дыттан тоғыра көл әбәті кәрділі, тұрба бүтер сері кәрділі, тұрба падушкаларыттан түйен тоғыра сытар сіддерін тұрбаны көндірі үйләті бара тұра. 16 миллион сылковыйга. Оны тағынан 2 ғыллах 9 сағалынан әрір, капитальный ремонт. Бейін әтті үлмеліңе капитальный ремонт. Еті егер бұ 5 насосынай станция бұд электрооборудованиетін кітті
запорная арматуралары кирен туралы. Быйыл эхил күстәх ремонтнак кәнниттен, Куран сыллы кәлбиттерінен сөйәстен күстәх ухачай дәхіні сағылынар, бұланданар. Өлөйіні Туара көл водовод станциятығыр 15 сылын Алексей Сотин үләлі 5 сылжар. Күн бүгін аллара бестәққа Демьян Слепсов ген главны насосны станцияға салаятчынан үләлір. Бұл қарабы бұл. Барыты отынан үләлір. Тоқ бар насостар бұт, сомағателіні механизмдер бұт, барыты от көз. 6 тыйынчаға, электродвигателі бұт 6 тыйынчаға үләлір. Әйне кәне манна үләхеттірін бары 9-тақ сылайы. 3-4 группа тандақтарына допу салалы. Аны ол допу спут Ростехнадзорынан қоратынан әлебе кергенен. Онынна күзәмін тұттыр олар ауыт. Ата күлі қамына сұттығын, қыры-қыралан барын егер. Дөт үлі әтті ақпын. Күрінлері, сайынлері, дебі күді сайынын оттан алтта кейі олы бұқпа. Үш шименінің бірі қач көріметер алтта кейі олы. Ата дөт пастаянны үлі әтті. Жаным токыгынын үлелерден бұл үрді абиеге ақырана қалалар. Ванна оттың мұз көйіте, қар төхіріте, тоқты бағам. Қарабылы, қарабы, қарабы, қарабы күндік барды ақол күлді көппа корпусын ұрабыл сылайы. Жаным бұл кәндікі жылларға объемдар бұл наға күтші атылар. Үп қатчы қоқ, от қатчыды тарим ұры тұрар. Бұйылғы ғылдаға бұйым бұттен 105 әдіреді кейінші дед. Мұндылаққа бері тұра бұт, бері өнді бері тұралар, бері ғылда. Тоғысынан ол 105 әдіреді дедің бұйым тұрба талыр ұтығы, тұрба қамсағыны кәрірі ұрылу аңыр. Атақ ұлы қан әбілді қоқынды. Үч қайық бұл, мүлінің қатшындылар бұттен 105 әдіреді дедің үч қайық. Алырайбісті қайыккіс насосынай станцияға 5 кейсменанын үләлір, манна клавны насосынай станцияттан кәлбетуыны салғы маяға бар. Мұндулақ станцияты арқачаддыр үләне ұйталар. Бұл насосынай станция олдағына түрікі бұлар сезонны дем бұл. Той сезонны үлі, с период по мая, по окончанию навигации дек бұл. Той сезонны бұл насосында бұл болдағына бұл по станция бұл. Әбе ұлта алыра ғаламнойтын кәлейтін дайшы мұндулақтен маяға атарыр, әбеға. Атақ бұла бұна состар болдағыны бәді часқы түгінші 200 бейін көбі бұра алыны. Абиом ұны, сұлдашына болдағыны сұлдбет өт түгінші тұрдаққа. Оны болдағыны от бұсты атар, линия шөділіләді, от көз бар болдағыны болдағыны состар бұшөділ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 і
машинист, машиниста бар болды манда. Посудочного оқыны алдылар. Көрөстө алдылар барадын. Вот, оно волна она. Главное, дорогата постанцияларга та билсен, көрсөн, вот барытын келетин, тора варийнай ситуация таастана согласована арара вот колбовут тем запустана вот. Маяга бар мундулах участогар насосна станциягаллара бестектен келбит у түһер манна насос толрулляте ана сукка отут тыгынча купуну барагар кыхтак. Бу оператордор бут. Эс консервация, она консервация ден бар. Ол оның орадалар. Хаскы күңгілілер, онына күңгінін қарабылығылар мана. А так әнін ұбырақтыра бұд. Туақтан, бұл маяттан, мая бассейнеттан туаққа беделеке етейер. Беделекеттен бұл аны біз праватной ден каналынан барын туаққа түйер табағаға. Табағаттан дәрісі барығындық, түріп түйетейе. Бұл өттен бұл маны обслуживанията. Он на хайн, но старпитин кроме лезет, без перерывных глядит как так влади. Бо станция алта агрегатора, окоматы, вот кай батнанти руте кирине лети блин бирне лежит болу. Лена тура кёльвата провод майлох тохторгар улхан суолталаха биегнам болар кхнар мондулахтан мусалан балыктан итенне сайынгы усетим гархолбанан күн бүгін ағы сүйіз ағуан алтығыл унан туханар. Байылгы жылғы бопсая майар дүнен тоғуан ағыз бірген сайынгы усетим гархолбанан олар олар. Байылгы жылғы бігетон ұратыта ден бұл
Мундулахтан, Таргалах, Рахпатьер, Унубрахтар, Брахтар, Насос, Труду, Ситим, Челюгатусте, Унна, Бутан, Бигибу, Уркутюр, Натану, Нахачил, Ваколор, Бут, Бу, Ивушка, Тюрбевитин, Уркутюр, Скважна, Тан, Улана, Урбут, Набережная. Генезиска и Лиссабон, то есть Горохча, не мне много было работы, не Хигизилга, мне кенетеми, джону, я не был, эбе, утутан, туханаргатан, кирюскетих тепит, он там был, моя бытала, ута был Гизилга, худеван, хаята, уолла, он там был, сайнга, то есть, бихиджам, сергей, то есть, турсан, был Тархалах, урехпит, ута уолан, халан, моя бытала, был Гаворга, сайнга, то есть, он на Юнеевит, на Кехтер, Куран, Болан, Деннер, Эрсиллах, Турсуллар, то было тело, как и Деннер. Это Халах, Рахпатир, был Сайнар, Увар, Була, Майавут, Вевитигер, Увут, Тиде, Толкрамаран, Киеваран, Кудук, Эбах, Волбака, Окаман, Тиде, он Ахигизин, Габихеми, Були Птин Салхаммет, Эбах, Унуврахтараммет, Бихигит, он Джамут Сергевит, Бингунга, Турор, Бапрухан, Бахарагатон, Юляхамас Барар. Здравствуйте, только рон бабьего морбута был газил готов сюбахалун толла, он бхилине гадер, кадык хорох, кемнен голухам Куран кошебит, джам болавут, он бо сюду тох кивит, аттир кивит, улухан халаячивут, бхиха джануэ хергетиар бо бабьего моран, он у нас сюхнен сэлларга чаттарга. Тухалы тут дундян кем бигун. Бо объект там бил ханнек хайвут туханабут майлар. Он бо объект самый хептер. Бо блин Куран келер кем нега уханны бихо тухалых та объектнан биге. Сына либет он на хаме хептер бо хады кем ярлу темит михивимишка сютугул махтабун тердевит. Покурдык насосной станциялар табагага бежимега бүтейде кололилер салгы таатта чурапчылугар тиеллер. Саха Республикатын бастыгы президенті Михаил Ефимович Николаев сүрбе бирес үйе бастыгы жайпергер. Саха Республикатын сайдыдын суола денкенеге тигер. Икки тынча сүрбе бес сылғы Саха Сиреси бейхе салғынна, хуанна ырас улағы бейхеге планета бұд күйоқ зонатынан болу. Бейхеге олар бұд сеннер бит, онны сеннер бит оғылыру чекен айгеға толыру күйренне хулығынан олар уқтыра. Дору бұяға тухалаға хылыға хылықтыра. Бейхеге стратегическай сыл бұтыттан сорок бұтыттан бейттестері, общества, онна елға сетбейлерін сетихи. День суруй бута.